Саха ыччатын промышленноска ити курдук аатта бырайыак үлэлээбитэ быйыл сэттис сыла. Эдэр саас хаһыат Я инженер бырайыак ыччат уонна профессиональнай үөрэхтээһин министерстволар 2009 сылтан көҕүлээн оскуола үөрэнээччилэрин промышленнай улуустарга экскурсиялаталлар. Быйыл үгэс буолбут сырыыны кулун тутар 22 күнүгэр саҕалыахтара. Олег Колесов салгыр. Сааскы каникулга сөп түбэһиннэрэн кулун тутар сүрбэк киһиттэн муус устар иккис күнүгэр диэри уон хонук устата Мирнэй, Ленскэй, Сунтаар, Бүлүү улуустарыгар уонча промышленнай тэрилтэлэргэ сырытыннаран үлэ-хамнас хайдах барарын билиһиннэриэхтэрэ. Быйылгы сайыапканы бүгүҥҥэннэн түмүктээтилэр, барыта төрдүн биэс баҕалаахтан сүүрбэ эрэ оҕону талан илдьиэхтэрэ. Биһиги викторина таһаарбыппыт. Онно кинилэр тоҕо эппиэти биэриэхтээхтэр уонна сирэй көрсөн олороммут. Дьиҥ киһи кэпсэтииттэн биллэр онно. Техническэй үөрэххэ баҕалаах оҕо ханнык баҕар боппуруоска иҥнибэккэ эппиэттиир, ону ол онтон көрөммүт эмиэ табабыт. Саха сирэ хаһыакка суруппут буолуохтаахтар, ол квитанциятынан эмиэ көрөн хайыыбыт. Бу сэттэ сыл устата сүүһүнэн оҕо маннык экспедицияҕа сылдьан туох идэни баһылыахтаахтарын бигэтик быһаарыннылар. Бастакы бырайыак кыттааччылара хайы-үйэ үөрэхтэрин бүтэрэн промышленноска үлэлии сылдьаллара хамсааһын үтүө түмүгэ буолар. Онтон бу Горнай улууһун ыччата үс сыллааҕыта манна эмиэ сылдьан инники идэлэрин бигэтик быһаарыммыттара. Миэхэ ханнык үөрэххэ киирэрбэр улахан оруол оонньообут. Онно өйдөөбүтүм сыкка. Онно туохтары иин араас объектары көрөн, илэ хараххынан көрөҥҥүн хайыы быһаарынаан. Мин атын бэйэм туоҕум строитель диэн, ону промышленное зданиелар иһин проектыахпын сөп. А так оннук промышленность үтүөрүлүүр дьоннортон үлэлэрэ ынырык ыарахан, олох ынырык улахан тыаска үлэлииллэр, өссө маннык туох кирдээх айымба үлэ диэбит курдук. Саха ыччатын промышленноска бырайыакка онус эрэ кластер ылаллар. Дьокуускай куорат 17 нүмердээх орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Айаал Герасимов былырыын сылдьан олус астыммыт. Билигин туох идэни баһылыырын хайы-үйэ быһаарынан турар. Бу идэҕэ ордук физика уонна обществознание предметтэри дириҥэтин үөрэтэр тоҕоостооҕун бэлиэтиир. Элбэх доҕордоннум уонна иин араас промышленнай объектары көрөммүн хайааммын быһаарынным ким хайдах киһи буоларбын уонна туох профессияны таларбын. Кириэхпин баарон горный институтка горный инженер специальностька. Бырайыак инниттэн оҕолор тарҕаһан хаалбакка биир санаанан салайтаран бэйэ-бэйэлэрин кытта сибээс туталлар. Онтон тирээччилэр өттүлэриттэн үөрэхтэнэн үлэ булуохтарыгар диэри өрүү көмө, сүбэ-ама буолаллар. Бу ый 11 күнүгэр киирбит сайаапкаларынан оҕолору кытта кэпсэтиэхтэрэ уонна талыллыбыт сүүрбэ оҕо аны сүүрбэккис чыһылаттан уон хонуктаах промышленность эйгэтигэр айанныахтара. Олег Колесов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.